Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera aje tikuiona ipi? Timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi. We will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi. Ndikulandire ku programu yapadera imene tufuna tuunikire zina mwa mfundo zotchakuka zimene ndithu anali nazo Dr. Saulos Chilima amene anali Vice President wa dziko lino komanso mtsogoleri President wa chipani cha UTM kudzera manifesto amene chipani cha UTM chinali nayo amene ndithu otsogolerawo anali iwowa Chilima. Tikhale tikuunikira zina mwa mfundo zimene amakamba m'misonkhano yawo yosiyanasiyana. Cholinga chathu ndikufuna kupanga appreciate mphamvu zimene amakhala nazo komanso kulankhula kwa chuchuchu kumene amakhala nako akakhala m'misonkhano yosiyanasiyana ndi masomphenya amene iwo anali nawo kudzera ku chipani chawo cha UTM. Ngozi imene inachitika posachedwa apa imene ndithu tataya miyoyo ya anthu 9 anthu onsewa anali ofunikira ku dziko lino la Malawi komanso kwa mabanja awo tikadali kulira ndipo tikupempherabe kuti mizimu yawo iuse mu mtendere. Mutilole program imene tikhale tikuponya ziduswa za zina zimene amalankhula m'misonkhano yosiyanasiyana kuti tikhale tikuunikira. Ine ndi Selina Dumbula ndipo program imeneyi ndi Bambo Steve Konobanda amene akhale ndithu yayi tikuyendera limodzi kuunikira zina mwa mfundo zimene Chilima amene anali Vice President wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM amakhala kulankhula m'misonkhano yosiyanasiyana. Tipemphe kuti mukhale pomwepo. Muli bwanji Bambo Banda? Ndili bwino. Itakula nditani? Zomwe kwambiri. Titaunikira mwina kuyang'ana misonkhano ina ife ngati Mibawa Television timakhala tikuyenda nawo kupanga cover. Tinaona zina mwa mfundo zimene Chilima anali nazo amafotokoza misonkhano yosiyanasiyana imene ndithu mfundo zimenezi pokamba zikuyimirira chipani cha UTM. Sikuti ndi nzeru za iwo okhayi koma ndi nzeru za UTM koma amene amayima kuzilankhula nzeruzi mwa mphamvu ndithu amakhala kuti ndiwowa Chilima. Ndiye tikhale tikuziponya patali kuti tiunikire. Ndithu ndizona mwinaso tiyamike kuti Chilima ndi chipani chawo cha UTM. Na anthu oyamba kuti patsa ife business ngati ambapo tikhulupirira. Mina akapanga launch chipani chawo. Television yomwe anaitenga yoyamba inali Mibawa. Equipment yomwe anapanga haya inali Mibawa. Business anatipatsa kuyambira pakale ndifolira nawo kwambiri. Nabwera ndale mzaka kubwera poe kudziwika 2014 pomwe anatenga ngati running mate ku chipani cha DPP. Koma facha chilungamo chawo kufuna kutumikira Malawi ataona kuti fundo zina ku chipani cha DPP sagwirizana nazo adavomereza kunena kuti ine ku convention yawo sindikupita nawo izi tazisiya. Koma kunazambika nkhani ya amati Chilima movement anthu ena adayambitsa kena kunobwera ndi masomphenya ya chipani chimene cha UTM. Anthu adaonera pasi ankaona ngati kuti alibe kuthekera kuna kulikonse. Ankaona ngati ndizoti ziyamba lero zithamanga sizingakhale ndi following. Komano chinazadziwika kuti ichi ndi chiyembekezo cha Amalawi. Malingana ndi masomphenyawo omwe titaone mfundo zawo zomwe zidayambika chipani chaka cha 2018 mu September. Msonkhano oyamba adachita kumasintha pomwe adalankhula ndi mphamvu anthu ndikuona kuti uyuyu ndi chiyembekezo cha Malawi. Awawa ndi amene Malawi mtsogoleri utsogolero mwetu kufuna ndu anabweretsa kusintha kwa ndale. Kunabwera ndale za makono, kunabwera ndale zo nena chilungamo, kunabwera ndale zokuti kodi Malawiyu tikamamuona mu zaka 5 zobwerazo mu chaka chimodzi tikubwera kuti mtsogolero akakhala fundo izi zomwe Malawi tikufuna kuti ziyendere. Tinaona chinyamata omwe ndale amaoneka ngati kuti apadzithawa anamba kukhala nazo chidwi. Akuluakulu osiyana-siyana anabwera nazo kukhala chidwi nkukhala pambuyo pawo. Ndi chipani chomwe chinapeza kuti mu miyezi yochepa chabe chipani chosatha chaka September to May koma ndikupeza mavoti ambirimbiri ndi zinthu zosowa za mtengo patali ndimene zinakhalira moyo wawo umene wa Saulos Chilima. Chisankho sichinaende bwino ndi munthuso amene anathamangira ku court kukadandaula pomwe sizimachitika nthawi zonse.
kupeza kuti kukhoti kuja umbono omwe anapereka ndipeza kuti khoti mothandizana ndi chipani cha MCP peza kuti chisankho tichiteso chisankho ndikuchita adadzichepetsa ni munthu wokuti akafuna kukhala mtsogoleri mapulani ako mukudzichepetsa kuti andikhalabe ndikhala vice president chimenecho ndi chinthu chosowa pa moyo wanthu kwa basi kundale kuso munthu kuti uli ndi vision yako ufuna dziko likhale chonchi koma ndikaphatikizana ndiye nasomwa ndi vision yako ali ndi vision ya mtundu wina koma ndikunena kuti yakhe mutsogole inuyo ine ndibwerere cha pambuyo ambition yawo ndikuyisiya pambuyo ndikudzichepetsa kutiko ukhakukhako kukonda dziko la Malawi kunali kutiko kumeneko ndikuyenda nawo muzaka zimenezi anyozedwa azikhala zamibiti ndizosiyana koma sana agwelesa nayendabe ndi achakwera anthu anayisa kuti asemphanitsa awiri aja komano zinatengera nthawi amene wawa kugwirizanabe kuti ifeyo tiyendabe limodzi kufika pomwe ngozi imeneja imachitika dzanali chabwino ndithu kudzera mu misonkhano yosiyanasiyana imene tinajambula kuno ku Vibawa Television kuonesanso imene amapanga UTM komanso pena ndi Atonsi Alliance tatengapo misonkhano iwiri chabe imene achitikira kunjamba komanso kumangoshi kumene tatengamo mfundo zina zimene zimakambidwa m'misonkhano imeneyi moti posachedwa apa tiponye clip yoyambirira imene amafotokoza makamaka nkhani yokhuza kusasankhana mitundu nchitidwe ido imene amanyasidwa nawo kwambiri ndi osankhana mitundu ndi clip imene tiponye tifuna zimveke kaye kuchokera mkapa mwa iwowo kuti kodi anayankhula motani nkhani yokhuza kuthesa kusankhana mitundu tikatero tibweranso kuti tiunikire ndi mmene iwowa eni wakewo adalankhulira tikuti zosankhana mitundu ayi anthufe ndife amodzi chilichonse chidzikomera mtundu uliwonse wa Malawi musapangitse atsogoleri ochepa inu kuti aziona ngati mtundu wina wa anthu ndi oyipa pamene ali oyipa ndi anthu ochepa chabe. Anthu oyipa ochepa asawononge mbiri ya mtundu kapena mbiri ya dziko chifukwa cha kuyipa ndi nkhanza zawo. Tisasankhane mitundu, chitukuko ndi kugawana zonse zoyenera m'dziko muno zikomere wina aliyense. Polipira msonkho tonse tili apa timalipira msonkho, ena akutimvera pa wireless, ena akutionera pa TV, tonsefe timalipira msonkho. Musopo muli msonkho, mafuta ophikira muli msonkho, mushuga muli msonkho. Pogawana tisamagawane potengera kuti awa ndi abale awo andani. Ayi, tizigawana moyenerera. Kulankhula kwa yemwe anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulo Chilima pa msonkhano umene anali nawo kumangochi kukamba zina mwa mfundo zimene chipani cha UTM chinali nayo. Anafotokoza makamaka pa nkhani yokhuza kusankhana mitundu imene m'dziko muno imamveka ndi wadati zimene zisakufuna kuti zizakhale zikuchitika. Pambanda kulankhula kuchokera kwa amene anali vice president wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM. Anali mtsogoleri woyamba amene anabwera poyera ndikudzudzula nkhani kusankhana mitundu. Ndale za kusankhana mitundu kapena kupatsana maudindo kusipodzera kusankhana mitundu zinali zitamanga nthenje m'dziko muno. Uyu ndi wathu. Amene amakhala kuti siwa chigawo chimenecho, siwa boma limenelo, siwa mtundu wawo. Zimaoneka kuti business samapatsidwa, ntchito samapatsidwa, zinthu zambiri anafuna kuti zikhale zawo, kuti yomwe amayitcha kuti system. Iwowo panthu andale ndikukamba kuti ndi munthu woyamba panthu andale kunena motsindika fapala anthu ena mangokamba pamwamba koma pansi akachita zomwezo kufuna kuti sasankhane mitundu koma tikhale anthu amodzi chifukwa chokuti kusankhana mitundu kumabweretsa kugawanika kwa dziko. Maiko ena kumatha kubweretsa nkhondo. Iwo poona kuti kodi chitukukoso sichingayende ngati anthu akusankhana mitundu. Chifukwa chokuti anakamba kale kuti pachina chonse chomwe timagula kandi sopo kandi sobo kandi chani paipa Japani sopo. Tikamakhoma msonkho sitimaona kuti uyu ndi wa mtundu wakuti uyu ndi wa mtundu wakuti. Ndeno komano pogwiritsa ntchito misonkhoyo
tisamasankhe kunena kuti tidya ndife anthu arapindule ndani chitukuko chikhala cha mtundu umodzi ndi chomwe iwowo amadana nacho chifukwa anafuna kuti Malawi akhale mmodzi famukapanga zinthu mogwirizana mosayang'ana kuti awatalembe ntchito chifukwa chokuti akuchokera chigawo ichi awatalembe ntchito funa kuchokera chigawo ichi mumakhala ndi dziko lokoma ndi zinthu zija zinali zitafika poyipa dziko munomo zomasankhana mitundu kumanena kuti tialemba ntchito awawu kokha awawu so mtundu wina umaona kuti ukusalidwa mapeto ake umakhala okwiya ukakhala okwiya mtundu umene uja umasokoneza kamena kumatha kukana kupereka misonkho chomwe chimakhala chinthu choopsa mdziko ndiwo masomphenya awo ndi chipani cha UTM ndipo masomphenya awo ndikhulupirira kuti alipobe ku chipani cha UTM kunena kuti tisamasankhane mitundu ndipo tikuyenera kukhalirana ngati anthu amodzi ndi chinthu chimodzi chomwe iwo anachifunitsitsa kuti chichitike ndipo chidzachitike ndipo chikhalebe chikuchitika ndipo tonse pamodzi kufuna kuti iwowa masomphenya akwaniritse tikuyenera kutsatirabe nkhani imeneyo dziko muno amene alipo pano akulamula asakhale anthu osankhana mitundu chonde tikuyenera tilemekeze mzimu awo ndi khumbo lawo ngati vice president ndi zomwe anali nazo masomphenya awo chabwino kupitirira ti nkhani inanso imene amakhala kukamba mobwereza misonkhano yawo mina china chongofunanso kulankhula chonoti zambiri zimene amakhala kuzilankhula zimakhala kuti sizimasintha kusonyeza kuti mwina nzeruzo ndi maganizo amakhala kuti alipo ndithu UTM kuti ndi mfundo zokhazikika zimene anali nazo nkhani ina inali yokhuza kuthesa ndale zopembeza atsogoleri clip yonso ilipo tiponyeka iklipi imene anafotokoza nkhani yokhuza kuti anthu andale asapaoneke ngati mabwana wathu koma ifeyo ndamene tili mabwana a anthu andale tione klipi imene ikenaka tibweranso fundo ya ndale zakale tisiye kodi ndale zakale ndiziti ndale zofuna atsogoleri kuti azinyambitidwa atsogoleri ofuna azipembedzedwa chilichonse kuti chiyende bwino munthu chimuyendere ayambekaye afunsa kuti kodi uyu ndi wathu kapena si wathu ndale zimenezo ife ku UTM tikuti ndale zimenezo iyayi ndi za ndale zamakedzana tikufuna ndale zatsopano zopatsana ulemu osati zoopana zopatsana ulemu osati zopembedzana zopititsa patsogolo chitukuko osati ndale za reverse ife reverse gear tathyola taponya munyanja amene muli ndi nkhawa kuti mwina ena afe tibwerera pambuyo musakhale ndi nkhawa forward ever chili kutsogoloku chimene chifuna chitichingire tizigwetsa chifukwa destination ya anthu aku Malawi kuno ndiyofunikira kwambiri kuposa anthu ochepa amene afuna atilepheretse kukwaniritsa chimene mtundu wa Malawi ukuchifuna Malawi muno. Mpapanda nkhani ina ndimeneyo imene imakhalanso mkamwa mwawo kwambiri kudzera manifesto amene chipani cha UTM chili nawo tinene kuti chilipo sinanga zimakhala kuti zikupitirira zinthu zone zimene zili za ku chipani chawo nkhani ina ndiyokhuza kuthesa kupembeza anthu andale atsogoleri andale mukaona amalankhula mwamphamvu mopanda mantha mwa masomphenya kuti zinthu zikwaniritsidwe chifukwa chinthu kakhala kuti sikulankhula kuchoka pansi pa mtima chimaoneka koma mukaona zikuchoka pansi pa mtima ndipo aliyense wakhala chete kuti amvetsere akufuna kunena chani kunena kuti tikuyenera kupanga ndale zopembeza atsogoleri zithe amanena chilungamo ku Malawi kuno pamene anthu akufuna kuti avoteredwe amabwera kadi mashado kadi makhansala ma president kumaoneka ngati athu kumadzichepetsa pamene ayikidwa m'mipando kaya sankhidwa maudindo siyana amafuna kuti ife tikhale ngati antchito awo mabwana tembe kwapembedza iwoso pano ndi chinthu chomwe amanena kuti zimenezo zikuyenera kuti zithe anthu amene ajali pamwambaji ayambe kudziwa kunena kuti
ifeyo ndife antchito owatumikira ndi awa ndi mmene moyo wawo uliwo amakhalira mukaona moyo wawo amakhalira wa vice president pena zimachito dabwetsa kuti munthu ndi vice president koma akuzipanga reduce to this level to level ya munthu inali yes akakhala kuti ngati ali pa gulu la achinyamata makangati wa chinyamata akhala pa gulu akulu anzawo apanganso zinthu akulu anzawo anali ndi discipline yawo yomwe amafuna kuti ndale zikhale mmene ziyani zikuyenda zindale zamakono zokuti mtsogoleri akafika tonse tizikhala njenjenje mono kuti amve mavuto athu zimene zamanena ayi popereka maudindo mtsogoleri asamakhale kumanena kuti amene ndo wakuti neti mpatse udindo wina wake amafuna kuti ndale zimenezo zithe ndifanira kuthetsa ndale zopembeza atsogoleri vuto lili mdziko muno ndila ndale zopembeza atsogoleri kena wadzibora zikama big kwa atsogoleri zimene zija zimalowetsano mabodza pakati pa anthu chifukwa chokuti amafuna akanene mabodza kuti azikhala ngati akupembeza atsogoleri acha mapeto wake chitukuko sichimayenda ndi chifukwa chake amanenetsa kuonetsetsa kunena kuti ndale zimene zizi iwo masomphenyawo ndokuti ndale zimene zizi zithe zikhale ndale zamakono zopita chitsogolo zosabwerera mbuyo modern politics ukamba zokuti ndale za mtundu wabwino tikamati ndale ndi chani tikamakamba kuti utsogoleri ndi chani utsogoleri kuti anthu asamauope koma zitha kuufusa azifikirika iwo ajaso zitha kupanga engage anthu asamabise information yofunikira pa chinthu chomwe apempha anthu decision ikuena kuchitika mwansanga anthu akunena ichi ngati netsogolere ndikutani ndikuenda panga decision osatiso kudikira kuti akhale ngati akukupembedzani chinthu chija simukufuna mpaka nazifike mwina ka zinthu zina zosakhala bwino ayi koma amafuna ndale zamakono zokuti atsogoleri tiziziwa kuti ndife antchito otumikira Malawi omwe anatika pamene paja osati feyo tikhale mabwana fo ndife atsogoleri amalawi akhale antchito ayi ndi chomwe chikufuna mdziko muno. Chabwino tisunthe nkhaniranso imene amakhala kuyika mbakamba inali nkhani yokhuza quota system system imene ndithu ya maphunziro imene timasankha anthu kudzera mdzigawo anayikambako kuti pali masomphenya amene chipani cha UTM kudzera mu mtsogoleri wa Dr. Saulos Chilima anali nawo kuti kukhani yokhuza quota system anali ndi maganizo otani. Quota system idzatha m'Malawi muno chifukwa maphunziro sizochita kumabonetsana ndi ufulu wa munthu wina aliyense kupeza maphunziro akuti simungathetse quota system mudzathetsa bwanji zofunika kumanga ma university anyuwani koma masiku tili ano ndi masiku a technology tipange promote open distance learning simuyenera kukhala ku university ku Chancellor College mukonza kukhala ku Mangochi kuno Chancellor College Mangochi wing ndi kumaphunzira maphunziro au kadaulo pogwiritsa ntchito information technology kumimu kulilongwe amapereka ma degree a masters University of Debe, University of Bolton, University of Leeds koma amene akuphunzira kumeneko amene akulandira ma certificate a masukulu amenewo olo ndi kulidzi sanapondeko yayo. Open distance learning njira yoyamba kuthana ndi quota system tikudziwa kuti azamangidwa ma university ena koma chifukwa amatenga nthawi tizayambe ndi pang'ono kuti izi zopondereza anthu ena kuwaphera ufulu wawo wa maphunziro. Mawu a Dr. Saulos Chilima kufotokozapo zina mwafundo zimene anali nazo ku chipani cha UTM zimene makamaka chipani cha UTM zili nazo. Nkhani ina imene imakambidwa pa mabanda ndi yokhuza quota system kuti tipeze njira zina zimene tingathandizire kutukulira maphunziro mdziko muno. Chinthu china mwina chomwe anthu samadziwa kuti kusiyanitsa kwa ma universities mwina kuchoka ku University of Malawi Mubas kukhala mapayokha College of Medicine kusanduka university ngati Kamuzu University of Health Sciences KUHES kubwera Chanko kukhala University of Malawi kubwera Bunda kukhala Luwana kuphaza Natural Resources ndi chinthu chomwe chinali
mutsogole wawo wa reforms chabwino part of reforms omwe anapatsidwa la tsogolera kuti atsogole chabwino ichichi chinakwaniritsidwa kuti tikhale ndi ma university angapo omwe kuti adzitha kulemba ana ambiri kuti akathe kupitiriza maphunziro awo mutati muone mene tinalili zaka zinazo ndi panopa kupanga the link ma university amene ajawa dokhala ndi ma university angapo ima pauka kupita ana omwe akupita ku university kuku achuluka kwambiri kusiyana ndi mmene zinalili kale amangokhala ndipo kalero amangosankha ana ku university powerengera mabedi kuti kodi pa polytechnic pa mabedi angati tikwanisa kupanga competitors anasintha ndikupereka somwayi kunena kuti anthu akhoza maphunzira kusankhidwa koma mwina atizisintha chaka ichi kunena kuti mina inazikakhala kunja kena kuti zisintha kuti tizipanga zinthu motani cholinga kuti apereke mwayi wamaphunziro kwa ana ambiri kupereka sonkhani ya maloni inali part of the reforms panopa kuli bungwe lomwe limapereka maloni kwa ana sukulu omwe amene alibe kuthekera amene ali ovutikitsitsa kuti maphunziro akatani akamalizike zinali zina za masomphenya zina samanena kuti sikuti anthu thaso zingochoka kumangochi ndikupita kutchango tikhoza kukhala kumangochi kuja kugwisa ntchito za makono zatsopano ndikumaphunzira mpano akalandira degree mmene anapereka chisanzo kuti kuli anthu ena ali ndi ma university ochoka kandi ku Boston University komako sanapiteko kumenekoko koma ali komwe kuno ndi njira zina zomwe masomphenya awo amafuna ndipo kuti zitheke ndipo zinazo zinayamba kutheka pofuna kuti dziko linolo madera onse sokuti nthawi zokuti ndili kunsanje ndoti ndipite ndikaphunzire kunzuni ndikhoza kumakhala kumaphunzira kunzuni koma ndili kunsanje kugwisa ntchito njira amati ODL kugwisa ntchito njira zamakono zina zinayamba kuchitika zina zikuchitika analinso ndi masomphenya omanena kuti agwirizane ndi ma private universities boma instead kungotenga anthu kupitisa ma public universities abomawo ligwirizane ndi Catholic University chakuti ana ena azipita Catholic University pa mtengo kuti agwirizana ndi ma university amene choti boma lidzipereka kontra mazingati kaena apita ku Livingstonia anali ndi masomphenya amene ndithu okuti dziko linolo maphunziro apite patali apite pa tsogolo ndithu mongokumbutsana tili pano kuunikira zina mwa mfundo zimene mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso amene anali vice president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima amakhala kukamba misonkhano yosiyanasiyana zimene ndi mfundo za chipani cha UTM kuti iwo akamayima pa msonkhano amakhala kuyimirira makamaka chipani cha UTM ndetatenga msonkhano makamaka oyambirira umene timaunikirawo ndi umene unaliko kumangochi umene unachititsa chipani cha UTM kumene amakamba mfundo zawo zosiyanasiyana tikhale tikupitirira kuyika maklipi osiyanasiyana zimene amalankhula kenako nkubwera kuno nkumazazi fotokozela panopa tipite ku clip ina imene amakamba nkhani zokhuza ma mega farms komanso ma factory kuti mdziko muno zimene zayambike zimene zizathandizire kupitisa patsogolo chuma cha dziko lino tidzakonze ntchito zoyendetsera boma ntchito za ulimi kuti boma lililonse lizakhale ndi famu yayikulu a mega farm yomwe adzayendetsedwe ndi akatswiri omwe ali kale ndi mafamu oterewa m'mayiko mwina poyambirira koma popanga ubale ndi anthu akumalawi kuno kuti ndipo poyambirira pomwepo pazikhala local participation tiyerekeze kuno kumangochi kuti tidzaonjezera ulimi wausodzi kudzera ma cooperative asodzi amene azizaweta nsomba m'makeji komanso ndi kumatumiza kunja kumachinga kubalaka ndi kunsanje tikufuna tidzakhazikitse ma cooperative aulimi wa ziweto ndipo mboma la Nchewu ndi Zomba tikufuna kudzakhazikitsa ma cooperative azipatso komanso ndiwo zamasamba madera onsewa kudzakhalenso mafactory mmenemu ndi mmene tizidzalimbana ntchito kuti anthufe azimayi azibambo ana athuwa asamadzasowe ntchito nkumapentedwa kuti apeze kuti akadzithandizire ndi kuthandizira azinzawo komanso ndinene motsindika pano kuti ma cooperative ndi amene azidzathandizira kwambiri pa ntchito za ulimi ndi mabizinesi a ulimi
ndiye pofuna kuonetsetsa kuti ntchito za ma cooperatives zikuyenda bwanji ndipo mwadongosolo, tikufuna kuzakhazikitsa bungwe lapadera loyang'anira ma cooperative lotchedwa Malawi Cooperative Authority, kuti bungwe limeneli ndi limene lidzaunikire ndi kukonza ndondomeko zabwino kuthandiza kuti onse akuthekera amene ali ndi zowayenereza azizatha kupeza ngongole zopititsira mabizinesi yawo, koma koposaposa miyoyo yawo patsogolo. Za umoyo ndi chiwerengero cha anthu tikufuna kubwerenza kuti tidzakhazikitsa ntchito zabwino zoyendetsera kagulidwe ndi kagawidwe ka mankhwala a mboma. Tikapita ku chipatala mankhwala azikapezeka, osati kupeza mankhwala ku chipatala izikhala ngati mirakuli. Iyayi, mankhwala mchipatala azikapezeka. Kupititsa patsogolo za umoyo kuti anthu kudzera mu njira za civic education azipita ku chipatala nthawi yabwino, osati adikire matenda afike pakayakaya nkumapita ku chipatala. Koma umoyo wa anthu tikhale ndi khalidwe lomapita ku chipatala nthawi yabwino, khalidwe lolemekeza kuti amene ali ndi udindo opereka mankhwala kwa mapatient ndi dokotala yekha. Tisazipatse udindo wa udokotala tikuyika miyoyo ya anzathu pa chiopsezo. Kuno ku Malawi kunali makampani, ku Mulanje uku kunali Mulanje Canning Factory yopanga zipatso jam. Zimenezo zibwererenso tikamanena kuti anthu azalembedwa ntchito, maprogramu ake ndi amenewo. Kumwanza manachesi ndi ma oranges amagwa pansi, tipeze kumene kuja kukhazikitsa mafactory juice chonde sikuti ali alemba kumwambako mmene amanenera Dr. Michael Mulungu akumwamba sana nene kuti Amalawi azizamwa juice ochokera ku South Africa kapena ku Zimbabwe. Ayi, ma pineapples tinawo, malalanje tinawo, manachesi tinawo, kwathu timati pikesi tinaye, mango tinawo. Tikufuna mafactory okuti azapanga zimenezi kwathu konkuno, kulemba anthu ntchito, komanso kumwa juice chisamakhale ngati ndi chinthu choonetsera ubwana. Kale ine kale ndikukula tikapita kumuzi pa Christmas amapezeka kuti Fanta kapena Coca-Cola akumwa ndi makolo. Imakhala ceremony ndi amakhala pa mpando, makolo ndi akazachita sipi Fanta uja tonse timayang'ana ndikusamukazika pansi kumuyang'ananso. Sono mukakhala kuti Christmas imeneyo wachulukira Fanta ndi mmanyamuka naye pamudziko nkumakayenda, mukaenda 500 meters isipi kuyendanso 500 meters isipi. Zakale zimenezo. Masiku ano tikuti izizi zisakhale zoonetsa wina ngati bwana wina mphawi. Malalanje, nthochi, zinanazi tizimanga juice m'Malawi muno kuti tonsefe tizimwa juice. Sizachizungu ayi nzotheka ku Malawi. Taphatikiza maklipi angapo ena amene anayankhula ku Njamba komanso ku Mangochi pamene amafotokoza zokhuza ma mega farms ndi mafactory amene ndi masomphenya ndithu okuti dziko lino kutsogoloko titakhala kuti tayambisa zimene chuma cha dziko chikhoza kuzasintha.
Ankana mega farm inali masomphenya Dr. Chilima mene amakambira mukamva makhala kuti akumafuna boma linali lonse kudzakhale mega farm mulingana ndi zomwe zimalimidwa kumene zimapezeka kumeneko. Yes. Komanso for amathandiza kulemba anthu ambiri ntchito. Timanena kuti chuma chathu chili munthaka. Timanena kuti ntchito dziko lathu sitonse amene tikakhale mu office. Ngatheke. Komana amabweretsa akaganizidwe kena kuna kuti ulimi uja kuupanga mwa makono foli mwake bwezulu wa makono. Amene alili maiko anzathu ngati ku Israel kandi ku Sudan, kandi ku Sudan, kandi ku Egypt, kandi ku Libya, omwe amagwisa ntchito chira za makono. Sasa nthu ena tukasa biro Israel ngati zakezo mwezi. Ukhale umene woti pange adopt kunoko. Ulimira makasu omusuma khala batali. Komati manaya kuti kubweretsa ma investors omwe adzapange partner ndi ma local farmers kunoko kuti ulimi ukhala bwino. Futi amalawi paokha sangakwanitse. Komano ma investors yowana kale anadziwa kuti tikatenga uku ndubwera nawo kuti asathandizane ndi anthu athuwa. Kulima somba zija ulimi wa somba kuti tichulukitse. Ulimi wa mananjesi, ulimi wa chinangwawo, ulimi wa nandolo, ulimi wa chimanga, tipange banji. Tikatero tibwere nkhani ya kuma factory. Maboma memuja tikemonso ma factory. Ndekuti ena azikhala kuti alembedwa ntchito ku munda, ena alembedwa ntchito ku factory. Mapeza kuti tomato uja timangoganiza kuti tomato basi ntchito yake ndi season ya tomato. Mukapita South Africa mpeza tomato uja, tomato sauce uja ni tomato imwe. Koma mompanga munjira za makono kudzera ku ma factory. Emati kuti tomato paste amaika muti masachita take ife kumakagula mmashopo. Zimezi jazi mapangano export. Mukateno ndoti forex ija bwera kunoko. Ndekuti forex ija sizadalira so foja yekha kuti abwere dziko muno. Amene wana amasomphenya omwanali nawo kuti tipange banji. Kunena kuti tamise macooperative alime aja panga azikhala mmagulu. Magulu muja ndi mbewu zawo zija azitumiza kunja. Zimezi zija zithandiza sokubwera sochane kubweresa so forex. Fanya kuti mulimi uyu kuti apitiseka kunja, mulimi uyu apitiseka kunja ulopasika sizimayenda. Koma kabwera pamodzi ndikukhala ndi yemwe akuti amati Malawi Cooperative Authority bweze zinthu zokulani zikuthandiza kwambiri. Komanso zinthu zina timangotaya manachesa aja kungotaya. Nthawi yake zizwe nomangotaya paliponse. Makoko aja topangira zina. Zinthu zijatika phinya kupanga juice mapitisa maiko akunja. Fa juice omwe timamochoka ku Zambia. Isinzake zimakhaza mwezi. Zomwe zikuthandiza ngati maiko aku Zambia aja. Amene ndi ena omwe anali maso amphenya awo. Komanso anakamba nkhani ya mankhwala. Kunena kuti mankhwala akhale ofikira wina aliyense. Akhale otheka. Tisamakhale ngati milako. Kapena kuti milako. Kapeza chithandizo. Kupeza kupita kuchipatala kuja kuti pana dolera alipo yochira kudabwa. Ilo kumira pamwamba. Amafuna kuti mankhwala akhale opezekeratu. Zipatala zikhale zabwino. Farmers kuti dziko kuti liyende. Ndi moyo wa thanzi. Ndi moyo wa thanzi umayendera kuti ogwira kuchito kuchipatalako aliko akupeza moyo wawo zofunika kwalipira bwino. Equipment ilipo. Mankhwalaso apezeke kuti anthu opita akathe kuthandizidwa mosavuta. Chabwino. Timalize ndi clip imene tatenga Bambo Banda imene Chilima amafotokozapo nkhani yokhuza mindset change komanso ma reforms amene ndithu mwina kubwera kwawo kukhazikika mundale mwina anadziwika kwambiri ndi nkhani imene yoti mindset change akuti Malawi tisinthe kaganizidwe kuti mwina zinthu zina zimene zingathandize kutukula dziko lino zikhale zotheka. Tiponye clip imene timve kuti kodi adayankhula motani kenaka tibweranso. Kodi UTM zimene tikufuna kukonza ndi ziti? Poyambirira tikufuna kuti tisinthe mmene timaganizira. Ngati tiziganiza mmene timaganizira 1964, kaganizidwe kameneko ndi kukhala 2018, tikubwerera mbuyo. Tikufuna tisinthe kayendetsedwe ka dziko, tisinthe kayendetsedwe ka chuma, tisinthe kagwiridwe ntchito ka mboma. Kuti kunjaku tikasintha kukhale maziko abwino oti dziko likhoza kuyambanso kutukuka. Umene unali nsonkhano umene chipani cha UTM chinachitisa ku Jamba Freedom Park umene ndithu Chilima amene anali president wa chipani chimenechi amalankhula mfundo zosiyanasiyana za chipani cha UTM. Ndi mfundo ina imene chipani cha UTM mosogozedwa ndi Chilima inali nayo ndi imene kusintha kaganizidwe komanso kusintha kagwire ntchito ka mboma.
sipati zinthu ziwiri mindset change ndi public sector reforms. Kusintha kaganizidwe ndi kusintha kagwiridwe ntchito ka mboma. One, chifukwa chani amafuna kutero kaganizidwe kathu pena ndi mmene zinthu zikuyendera masiku ano kamakhala timalowetsa ndale pa chilichonse komanso timalowetsa democracy pa zinthu zolakwika komanso timakhatebe umwini mu zinthu zambiri and anapangapo launch program yawo ya mindset change makumbukira ananena mwatsatanetsatane hope tidinayo tikuyenera tsumira tiyike or the next program tipanga focus fundo za mindset change mina nkapanga launch mindset change adongolowa kumene kunena kuti dzikoli tikuyenera tiyende motere komano mosadziwika sitimadziwa china chitika nchani zimaoneka kuti zimene zija anthu ena sana zipange support sanafune kuti zipite patsogolo anaonetsetsa kuti apondereze chifukwa chokuti sitingangokamba za mega farm ngati kaganizidwe kathu kali komwe kaje kodi ndilime ndikaje sitingamakambe za quota system kumwina kuthetsa quota system kumwesa njira zina za makono ngati kaganizidwe kathu kali wakwathu sitingamakambe za ndale zosapembedzana ngati sitisintha kaganizidwe kathu nde anafotokoza fundo zambiri mu program ya major ya mindset yomwe sinaoneke ya mindset change sinaoneke anayipanga support chifukwa tuena amaone ngati chikhala chipinjo kwa iwo chifukwa choti anazolowera kuyendetsa dziko lino mwama 1950 chakuti ndondomeko zomwezo zija kuchedwetsa zinthu mboma kupanga zakuti cholinga chokuti iwowo abapezabe kenakake kanga chepe zomwe afuna kuti zite nkhani ina ndi munaona anapatsidwa ntchito ya public sector reform reforms amene aja muli zinthu zambiri zomwe zinapangidwa recommend kuti zichitike zoti zikhozotokola dziko lino koma mudaona kuti idakhalidwa basi kusonyeza kuti iwowo anali ndi masomphenya ofuna kutukula koma pamapezeka zinthu zina zomwe zimakhala zikutani zikulepheretsa chabwino ela nkumafunsa kunena kuti kodi iwo mese mukamba zimene zizi kufundo zosamanena komwe aliko anali mboma momwemo mudziwe kuti anali vice so ukakhala vice ndiwo ngotumidwa ntchito zimakhala pa amene ali pamwamba kutenga fundo zanu zija kuti adzigwiritse ntchito anthu amene ali pamwamba pano izi ndi ndale akamaona kuti mwina amene ali wachiwiri wathu mwina tikhala ngati kuti tikatenga fundo izi ataoneke ndachipani chakuti amatha kuzikhalira kuti zisapite patsogolo nde pena fundo zanu sizingaoneke pena fundo zanu zikhoza kuoneka zimatengera ndi amene ali patsogolo koma ukhoza kuona kuti iwowa pamene anali vice pomwe ankapanga campaign 2019 mankapanga 2020 masomphenya a dziko lino anali nawo otani kodi imene zateremo chipani chimene chichi cha UTM chifukwa fundo zomwe anabweretsa wawa kunalibenso chipani china pa zaka zonse pomwe ndi zipanizi zinabweretsa masomphenya ndi mfundo zangati zomwe ankafuna kuti Malawi asinthe zipani palibe zomwe zinakambapo nkhani yokhuza mindset change kulibe mutati mukamaone ma manifestos ambiri mutati mukaone nkhani ya public sector reform zimangokambidwa mwina ndi anthu enawo koma kakhala sizimafunika adayesesa kuti itheke koma idakhalidwa khono pano pafunsa kuti kodi imene zateremo ndekuti tipange banji kuti masomphenya awo apitirire zikhale zotheka izi zomwe ndofuna ngobweretsa pang'ono tinene takumbutse anthu tauze kuti Dr. Chilima anali otani anali ndi masomphenya otani mmene ankayamba chipani chawo cha UTM chomwe ankafuna dziko la Malawi fachikhala chikondisa ka 5 mu September I think chipani cha kandi 5 kandi 6 mu September chidali chotani akafunira zinthu zotani dziko lino etu chabwino pali clip ina imene makonda kuyenda imene amataka ima pa msonkhano magwira mbendera ndi kuinyadira ndithu kumachita onyadira kuti ine ndi nzika ya Malawi ndipo ndizateteza dziko langa ndipo ndizanyadira dziko langa nthawi zonse zimasowa pa utsogoleri ndi chomwe chinapangisa kuti anthu ambiri akonde ndanenatu anapangisa anthu osakonda ndale kuyamba kukonda ndale kozoona ndikuwakonda anakondedwa ndipo amakondedwa anthu kuyamba kukhulupirira ndale kuona kuti ukamacheza ndi anthu akuza kuti ineyo nditamva uthengawo ndinakanga ndinapanga misala anthu ochuluka sana gone sanamvese ndipo mpaka nalero sakugona sakumvetsa ena sakudya kumene ena adwala kumene sakumvetsa chifukwa chokuti tifune tisafune chinali chiyembekezo cha Malawi ambiri kwa basi kulingana ndi masomphenya awo omwe anali nawo zomwe amalifunira zabwino dziko lino kuli atsogoleri ena amonkhonda atsogoleri masafunira zabwino koma iwowo amaoneka olo mukakhala mavali
sonkhano kati 9 koloko amakhala afika kali afika ndipo ndi anthawi alisokwera 9 koloko kupita ku amabwezi ko basi anali munthu ogwira nthawi pa zinthu zake anali munthu wa smart yokha mbe anali benzake dressing yokha anali benzake popanga zinthu zawo zimakhaza standard adzudzulapo zinthu zingapo kunena kuti usinsewu mapanga papawo ubwerezedwe ichichi simunapange mosichita gwiro bwino ndi zomwe zimatsowa mwa atsogoleri ambiri amangokayendera chinthu ndikubwerera kuti akamakapanga kuti izizizi zikuyenera kuti izizi zichitikeso ndi chikondi chomwe anali nacho ku dziko la Malawi tifune tisafune munthu dziko la Malawi analikonda komano pokuti ambuye akondetsetsa mzimu wawo usemutendere chabwino kumaliza motero program imene tinaikonza makamaka kuti tizaunikire zina mwa mfundo zimene Dr. Saulos Chilima amene anali vice president wa dziko lino komanso mtsogoleri wa chipani cha UTM anali nazo zimene amakhala kufotokoza kudzera misonkhano yosiyanasiyana imene imachitika mdziko muno. Ife timakhala media house ina imene timakhanso tikuyenda nawo limodzi kukajambula misonkhano yosiyanasiyana ndiye moti ayi tizikhala kubwera nthawi zosiyana-siyananso kuzafotokoza kuunikirapo kukumbutsanapo zina mwa mfundo zimene chipani cha UTM zili nazo kwa makamaka pa kutsogoleredwa ndi Dr. Saulos Chilima amene pakadali pano atisiya tafotokoza kale kuti ngati dziko taluza ndithu adali munthu wamphamvu zake munthu amene amataka ima kusiya ndale uko koma kulankhula pa munthu chabe munali mphamvu ndithu zimene ndithu zimakhala zikuchokera pakamwa pawo zolankhula zawo zimakhala zokoka anthu zimene ndithu ya izasinthaso mwina kachitidwe kandale mdziko muno. Timalize ndi kupepesa ku mtundu wa Malawi komanso mawanja onse amene ndithu ataya abale awo kutaya ndithu okondedwa awo kudzera pa ngozi imeneyi imene ndithu yayi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima komanso anthu ena 8 atisiya. Tipemphe kuti mizimu yawo ipitirize kuusa mu mtendere. Ife tikhale tikubwera ndi maprogramu osiyanasiyana kungokumbutsanapo zakufunikira komanso ntchito zimene anthu amene atisiyawa amagwira mdziko lino la Malawi. Pitizani kuonera maprogramu ena otsatira chapita. Mwambi wa lero mukaona mbuzi ikuthawa pa nsipu obiriwira muziwe kuti palili nthumbu. Dziko lino ndi la Malawi. Mbendera yache tikuiona ipo iyi timaulutsa mbendera iyi ife dziko lathu mbendera yake ndi we will stand with this flag. Ndipo enafe polumbira tinalumbira zimenezo kuteteza constitution komanso mbendera iyi.